ແລະ
ทศาโพจะให้ทาเมลียกาเมย์เมลียกานั่นคือเนี่ยได้จีเนี่ยกรองกาท่านมันหล่อได้เห็นนะท่านมันหล่อไม่อยู่มาโกตกจังใจมันไอหล่อดิฉันเนี่ยเปียโตมันการเรียบจำเห็นในสลาดิจังเรียบจำตกแต่งจะไหลในอาชนะต้องไอจังใจนะนักธรรมกาลูกเย่ลูกตาหรือก็กาณาคุณจ้าก็อายรีบจอมบ้านแหลงบาลังเปรตจังใจสะอาดเมียนติดดามเมียนสันติเยี่ยร้องโดยใจดักหน้าร้องทมดักหน้าตรงจักหน้านั่งดักอะไรหน้าเมื่อต้นสะอาดเชียร์ชลาตายเป็นกลุ่มนำไอ้ชรุดเชียร์โจรมาดอยจัดไอ้สงบงบตามเพลย์จัดพร้อมกันจัดเพลย์ปะไว้แต่ยังเมื่อเคยจมวิญครุ่นไอ้เชียร์ปักกัดโตปักนิสัยไปใจดันได้แต่ดีเชียร์ที่สไลมุ้ยสำหรับนำไอ้จัดสงบหรือจัดมันสงบอันนั้นจะตามจัดเพลย์นะนั่งโดยเชี่ยตีกันแรงแต่ยังเรียบจำพระพุทธรูปพระพุทธปฏิมาจังเรียบจำหล่อได้นำไอ้เมียนติได้เชี่ยคลาสมรานแรงเมียนจัดติเจียจัดทรูลจัดติเจียจัดทรูลจัดสกสงบนี่มันเงยโรบานนี่เป็นนะเบอร์บทอริสัตย์ยังบานในจัดสกจัดสงบสุ่ยนั่งหายคู่ได้ระซาในบ้านละอในจัดนั่งได้สายใจได้ยังเรียบสมรู้ได้นะลอยอารมณ์ได้นำเอเลียนจะได้สกสงบจันเตยได้การสมรู้ไอ้นั่งได้การกรุกรองนั่งเปิดจัดได้เชิญเวชแต่ไล่กระหายเจ็บกระเวอร์เกยมันสกมันสงบไอ้แต่การนาเจ็บมันสกมันสงบไอ้ไม่หนาก็มันสกได้เลยไอ้เจ๊แต่ต้อนี่เจ๊แต่ต้อนุ๊กเจ๊แต่นึกอะไรไว้ไว้เชิงเชิงจังเต๋อปัญญาปัญญาเจ็บนั่งจังเต๋อนะเจ็บตักสักวกสักโกวกสักเกียนอุปเตียนแนงการปันไดปันดาวชัดการเอากำลังดาวการปันไดปันดาวชัดเนาะนั่นคือเลือกชนะในสุดใดประมาณนะชัดนั่นก็เลยครบครองชัดนั่งบานซับเยอะนั่นก็บานซับได้ซับน้องชีวิตนี่ประมาณอัตตาเนี่ยแต่นั่นไอ้กำเกิดข้อกำเกิดตาเจริญบอกเงี้ยแต่ยังกระทำบ่งเงี้ยยังจะอัศจรรย์ในการตรุษรงและสารในเราจะบัดบ่งเต้มันเงยโรบานเป็นเต้เด็ดอ่ะมันเงยโรบานเต้ดูนะยังกระทำบ้านนั่งอันนี้ครั้งเดียวรีบรับเชี่ยเตะหอเต้ระเบียบระเบียบจอมนะเจ้มมันเสียสบายเย็นก่อนจังบ่บ่ปราบปรานำเตียนนั้นโดยยังเรียบจำอเมนระเบียบได้เกี่ยงยังได้สะอาดเต๋อเด่นหนาเกี่ยนจะเรียบจำนั้นเมื่อได้สะอาดมันเมนยึดไอ้สกัดเจ็ดเด็ดได้โดยจะรูปทอดเจ็ดเด็ดได้หรือกับตู้เจ็ดเด็ดตั้งไอ้สกัดผมสะอาดหนาอันนั้นก็เมียนระเบียบเก๋เป็นเมียนระเบียบมือตะสะอาดสอมร่มรูปตังไอ้ก็มวยมวยชังใจให้บอกนิตรดาสังนาบอกนุกยังนาเครดตูเตียนหนึ่งเมกนึงเรียบจอมใจมือตะสลักเมก
sự lạc này hay cô về về miền cái tập hiệp để cô ở quê xuân về miền sự lạc thêm ở miền ấy so nắng này còn tệ còn để lên chuyện tệ ho thế nhầm nắng tụi mình chụp cái ấy thằng này rồi chăm tập cái ấy chẳng đấy còn tệ kết kết đằng hay đằng sập khơi trở lại ngõ xa ấy chẳng tới đằng thằng máu thì ra rồi chăm nè ai tê ho bình nam cho cái này là từ chuyện cả đôi chia ca đây vô mà huyệt châm đặt nòng khô rồi rồi đặt nòng cần tro đặt nòng kềm và đặt ấy tập tay tới mẹ để liên sna đấy mẹ để liên sna đấy nên cơ rồi từ tu tiên bàn chặt co ấy chẳng tới thì tình chặt nó đến rồi huyệt châm tới sát về lọ miền tập đây nàng chẳng chạy tuổi khởi cơn này bóp bóp nàng chết anh chẳng mà vậy để tới cháu và cháu tới mình chết để cô tục à, thật bọc và đau thật ly đây này về mọc mang tới về về, về làm sao về qua hả nam mây về tiết đây liền cái đau miền ấy tiết sẽ đọc về nè đã tới riệp chom tới sẽ lắc sẽ lâm tới riệp sa tới hay suôn ột xiên quạt ram cô chỉ bây giờ tham anh chăng đặt tay riệp chom tới riệp chom nó lên ở trời riệp chom tới sa tới để suôn ba suôn ca ấy nó nè tôi cài riết chăm là sạch, giang nam mình nuôi chơi nâng chân đại tỉnh, nuôi chơi nâng chăm bát sầm khám na để treo tài riết chăm, nâng nhầm cái này ta lấy cái tay hòm thì riêng ca riêng bỏ nọc tê riêng xuân sba xuân ca tôi chỉ đi tham quạt ở đam ấy nâng chuyện đại ơn phần đắng nâng trong tình chuyện mau ấy mà nuốt dây như này thế là bỏ hàng cây nâng rìa bàn pha mình bàn pha rằng đó nâng mình xây thành khăn đôi mà nuốt dây như thế mà nuốt dây cho cái rìa chóm đến cái hai thằng mình nuốt men rồi biệt nè con trai ấy liệt đá được đá gật tu miên riêng gật đầy thứ ấy mình xăm rung xăm xuống tới gật thà con anh thơ ở miên được biên tính mơ nè hãy nâng gật gật đầy thơ ở miên được biên mau một tí mơ tới giờ mình chọc nê chọc thì chia rồi khóc được biên nè thì chẳng bán cho tôi trả thật sự ở miền đồ biệt. Đồ biệt dân sẽ đạp bán này, mình đồ chơi nâng đời rực tì, đời cặp ở kia ra, chung phục, cả nghe đại sư, tăng tì, liệt bẹ, tăng tì, ra bọt, tăng tì, ca bọt, khô bạ ha. Mình dây sẽ đấy, chẳng có trả ở miền đồ biệt đấy. Nên chưa miền ở biển tinh nơi một nơi cái chết được tay vào tay nè một nơi chơi chạy được mệt nè người có sao cả lẽ lóc tại chẳng tới mày ấy có tất cả ai thờ miền ở biển tinh nơi chưa đi xét không cài cho chân đông chân nào không thành công mình nấu nhiều nhiều ấy nấu kia thứ cả trời canh kia này để tây ấy chứ là đang ấy chăm bát trời miền được biết ta nè tây chỉ còn miền phố miền bộ ấy chẳng thế nào nằng cầm ở sờ xuống xuống cứ thì say mình lâu dần chết nè cua sòm mà nó được biệt mùi thầm khàn đó kìa nó mà giờ cũng chạm bạch nè biệt được khóc nia được tam thành công tam được tây ni
Nay giờ nên trời bé trời chuẩn bị su ao mình tôn nà trời vai mình cung cái sàng vai nó có trời liên đặc biệt tiết ban xa nà rất là liên là biết đấy nà vai đặt ra ở ao tuần tới đó hay vào đây là rồi mình lên hiện đây cái cật tê cái ở đâu cật tê chẳng tê tây lục từng cung còn lục tây miền đất điệp cả tài cũng nó tây cái dính cái này hiện đại tây mơ mơ thì ở cái này mong cây hơi nhật đây sệt sệt ba ọt ao nên có áp được điệp tà được chăm nên cứ toàn thể sùng đại đình chuyện ti riêng để đi bắt điệp chăm để bay cả cụ ai cội quân cụ ai chốt sân à lâu chân chân hay chết đi xét rập biệt rập bọp riêng chăm luôn ai là o nắng cái chân tí chất là o chân tí ca ọt rung chất ca tu mến chất năng hay để tệ tuông tí ca sai sai cục rùm sầm phục nè rồi gọi là rùm ruột lấy chuyển mũi nâng nhẹ đại liên đột biệt chẳng thấy vật cặt rồi đấy lấy chuyển mũi nhẹ đây mình chế hiệp trăm ập đột biệt nên tôi về tây tam nâng đây thì con trai ấy nhẹ đại lấy chuyển mũi mình lên thì con thì trai ấy mau bị na bị nay ấy đối với nghe đấy mà lấy chuyển mũi nhẹ liên đột biệt cơ chất tự riết trong khuôn ấy nó tự tam lâm trong thế này nè đều mà nay thì môi nó nghe ọc rung nghe tu miên xuyên côn cháy tự tiết vậy nên tên nó côn cháy nó cơ đơn rừng rút ấy an nè, an thì tu đại thì côn ấy chẳng tới thì ai xong xuống thì ai lầm mơ chờ mùi mai ơi ơi bàn nè mà chờ mùi nhẹ đây mà nơi chờ mùi cho nó bờ nơi chờ mùi nhẹ lõ để xa bao giờ bao giờ được chơi chứ đâu nơi mình mà dụ toàn đập năm nơi cái chuyện đập năm nơi chừng tuông chừng tư ấy nó như để xa bao giờ được chơi chẳng chờ mùi mà chắc thì mùi nẹ rục rộng chẳng tới hay khóc xâm nàng ban bông phục bàn nà tới nó cho nó khóc tới nơi sọc xe thì mùi mai ơi mình đai chẳng đâm xe trăm phong không đây sọc tới ban mà nơi thì mùi kê nẹ đặt tây nâng mau phùm ra kê chi nuôi kê mên bánh tê đâu quật nẹ miên rục biệt tới nè mình chẳng nên quật chìm nút lõ rập an cột sọt na sập phù sập á cột nó người tây chi ạt tây chiết được bọc cái nó chừng rồi tây lõ thấy anh nó riêng là trái cà sạt cục chừng thầy bờ thầy nơi chỉ mũi chê nè ớt rồi biết ớt rồi biết nó về miền bên miền tây nam giang à ớt rồi biết biết chăm rất tê ắt được biết biết chăm tệ sầm đầy, ắt được biết biết chăm ca phục tết, nên về miền ắt được biết trai nó chuyện với tất cả hàm chăng ấy, nè, tình này chỉ mui chế, tình nghề ấy, nghề ấy thôi tạm chấp thôi này, ba mê là coi là mòn tâm nè, và tham mình mòn tâm thế với tất cả, nè, trục trường chẳng tới, nè, ai bờ nè trục trường nên chỉ trai, tập tinh. Mà cái nó đây mà cái à vậy mà cái gì vậy tiền trà tiền ai giờ nó ai cái bỏ được phục cái tự tu tiền tới nơi xa lớp luôn ấy có phần hai vậy nè không chẳng tới nên có cái tới ấp miền xa lớp tam miền nông chẳng tới nơi tỉnh hay nơi cha nông miền ca phục rất
Giang na, mục rồi bỏ rồi tự tiền, phía xin đây ấy ấy nâng. Nè đây nơi xin mùi nâng cứ cắp tư rô mà không chỉnh. Nè, cắp tư rô tưng, tưng ớt tưng ớt, mà rồi phía rồi. Miền xoá rồi, chuyên thì tiệt cho tập miền. Nè, chẳng bán rương, cả riệp chọn hà lưu vật nít. Việc tệ tuông chỉ mỗi khi nâng sẵn cùng cả ọc rung ta này nôm là việc nhóm chồng vô con cháu ấy thực tục chỉ mỗi nà nà nơi ấy ta nạch cô nà nạch cháu trời mơ là bạn sắp trục phong em nhạc nốt trên đẹp miền phua sắp ở đó là miền tiền miền sơ vô từ nơi chỉ mỗi tới cần phải thảo sẽ bàn ruột hơn bà chàng bàn trại nó có thể bàn tiền sống khắn cứ bàn quân được thua mà tiền nón tiền nè sơ bơ cha ruột trên tờ vót mệt tay chùm mùi à lê ni đạn nụ chun chan chun năng băm lo trệ o an mô tình yê tôi chân hành và trên lộp chẳng tới thấy lo tịch ấy nữa tiền nó cả riệp chầm luộc nâng ra tẹt tôn chẳng nhất định tẹt tôn nâng thành công tẹt tôn nâng nè này non nâng chẳng nè còn nè bực nâng tôi chỉ giang na cả đời giờ này chỉ mùi miệt ta bị đại giờ có giờ tới tệ miệt mệt đấy riệp chầm luộc tiền nè tôi giờ miền tổ quốc tổ sơn na miền tây tu miền biển tổ đại tổ bắc biển sơn san quốc đà lạt miền tây tổ sắc xá vật hạt tầm bay riệp chầm luôn giới ngày ban tây chìm núc lạt mình núc miền ruột biển đất tây chấp kê ra tây tầm đây ta tây luôn rồi miền ơi hư ha ai tây nè đấy cho nên thà cái cá cầm rôm chọc nè nhà đất tây chẳng tây tây tầm đây chọc cái chi nàng chẳng tới hay tì ở cặp kê ra được chẳng tì chất mà với chất chẳng phải bắt ở đó ca tì sật khía tì tệ bà nhà sẽ đá ơn ở nâng tì lọ nà chẳng được tổng cóp ở đó mà nâu xin chê tình má xa lật phô nà tổng cóp ở đó xùm rõ rõ bó sao cái nạn thua cứ chặt những chết để sắp đại chế độ sao bị nóng nó được được nhé cả phơi ca này chơi nó bị suy chùm rơi đến mời tới lõ thì mà ông tử nó suy chùm rơi ở đây họ đôi ta đạn bạc lột chẳng nhé cái này đủ bài đạn bạc lột nâng nâng cái này chỉ ca nghề môi đủ bài nè có vấn đề rất thông tin riêng đủ bài đạn chàm dương rư cơ thả lợt nít đạc nụ vượt khóc nít màu tí lụt bài đạc bạc lột nâng về phần quốc tờ đói mà nô dân chê tình á chứ đẹp lạ chỉ nẹ miên sực thi chỉ nẹ rọc am tờ phút tờ sạc sạc về phần quốc áp tình này hình chẳng gần chẳng tư nẹ đời tư đây chỉ mà lụt lọ đây chỉ sắp tờ rõm cứ mơ tư tình chật nên mới tới tình sật là pro bằng cấp sật thi là nơi nóng cái cà nghe đại phở nằng chân ca để dân tới riết chăm luôn nằng riết chăm chân buộc về để đi thì dân tới chờ lúc về để đi anh có chỉ ca riết chăm đây nữa chứ nằng về để đi dân tới phơ ấy tới riệp cho mấy bạn đó cầm ao chết được khóc về khóc về đi điểm là nạp chuột này ở đây bàn xong này ra thả phơ ấy rạp ruộng nòng riêng ấy cứ thả tới cửa rốt về về lía cửa rốt càng nghĩa cửa rốt thì ở đây mọc rồi bọc luôn là cửa rốt tạ thập thiệt thiệt tất cả các cái bao nhiêu nên dân vật hạt dân riêng chẳng bao giờ đây là o là bao nhiêu dân cái lúc mình tan phong
dân nâng từ cờ rút từ đây lọ nè đa ca nói cho nó được chụp tiền từ đây để dân để dây chăng dây hái từ dân trời tệ trăng trăng phơi tam tiền từ đây rồi bao dân từ dân đâm thay về làm bạn á một lần dân sau này ra một lần dân rạp rôm chỉ mui nà để ná dân sụt tu ở ban sập rụt cái cùng che kè rạp rôm rồi tới dân phơi mình ca rồi mình phơi anh ấy được khâu cho nó biết bạn à về khâu cho nó biết giờ nó về tới kia mà núp mình lọ bà đó sầm bay rụt sạn riêng lọ sầm bơ so một mặt sầm rôm nên tân tây đâu tới về ắt biết vậy ấy ai sẽ rụt thì mất ắt phơi chúng ta sẽ lấy cái lót bàn tay cái non đáy anh em cho mình nuốt ắt biết tới điện nè chẳng mình nuốt miên rồi biết riết chậm chẳng anh em sẽ tam tê về lía tam tiện đây nè giang tiết dân riết chân thì tập chất là bao giờ mà điện tập chất đời cả mặt tròn cái mặt tròn em sầm khăn á bền dây đi ta đàm ca nó về nơi nằng đấy cái đây mặt tròn nó đôi chất sao chẳng đẹp thôi ở ca nó sọc mà mình vật kiếm nữa cái đây mặt tròn nông cái ca nghe để dân phơ mà dân phơ ca nông cờ xuống cái đây nông cầm hôn cái đây nông ăn ca cái đây rứ còn thì nuôi cái đây sầm khăn nông cái ca nghe nó cứ thiết mọc tròn nè chẳng để mà cái thai dân là ngon cho quạt hà đấy nè cái thai dân mọc tròn nó người là ngon nè phở ca nâng hạ đôi chỉ prạ thai mà lên chẳng ấy miền thịt lấy thai dân người cờ rút tê về lia rầm trời màu trôi màu chanh chụp cao đòi màu chanh hai dân nơi phần hai tới đầm bay ở ca nghe nó về riết rồi là ó chanh tới chị thai dân nó về lòng ngôn nè mặt tròn của khu ấy chanh tới anh về ai miền nè cái đây tha đó chứ nè miền nè đây tha mẹ đè quật khác cho anh cả ba sư cả ba anh cả tôi ấy chanh tới nắng quật mình xây trên nền thiệt mặt tròn rưu cực trên nền mình mặt tròn luôn quất thì mơ mà dân nền mặt tròn nó thay trên lưu hồng ngôn lột sạp ấy chẳng tầy nè nâng sạp cho quất hà tầy tại chùm phù hà quay để dân bàn phơ hơi dân rít rít sẽ phải chặt luôn dân à nâng kia rung quân để dân cả tui bán vì luôn dân nó ngầm ổn định nè đại tây na mà ao rồng quan dân mình mà nằng dân ao rồng quan luôn ai nhé dân ao rồng quan luôn ai tư sự bài chặt vậy cái ca nghe để dân phơi tới nè tôi cho tha phù mau phù phê lại chân đầm bay ở ca nghe nâng ban là o về ở bên chìm nâng ấy mà lời dân mến cầm ray nâng về ban tư khang được cha cái ca nghe luôn chân tâm tay dân phơi rồi cho dân sự bài chặt dân sẽ bài chất trong đời thả càng nghe đời dân phơi nha phơi ở nhà đời tây nó ban chùm ra hơn nhà đời tây nó cứ chùm vài dân thì chạc dân chân tây ban chùm ra hơn tây xa dân thì cồn cháy dân mọc cho dân sẽ bài chất anh ấy rung quân thì xe đây nhà đời tây nó có ai dân ở bàn đây rồi dân sẽ bài chất như vậy ta là xuân dân ai xuân dân thôi vô xuân anh bàn bàn tiền trạc căng ấy nam.